presentéieren, nämlech de Stad-Rallye Discover Luxembourg. Discover Luxembourg ass keen neie Produit, mee gëtt dës Joer fir d'véierte Kéier organiséiert vum Geoff Thompson, deen hei nieft mer sëtzt, an e gëtt ënnerstëtzt vum Luxembourg City Tourist Office, also vun eis, an och vun der Stad Lëtzebuerg. A bei dësem Stad-Rallye geet et drëm, am Teamlaf d'Stad ze entdecken. D'Stad ze entdecken unhand vu ronn 10 ganz flotten Eventstatiounen. Op all Eventstatioun geet et drëm een Challenge ze bewältegen. An déi Serie vun Challengen, déi souwuel kënnen an d'Geschicht eragoen, wéi a méi kniffleg Saachen erroden oder och méi witzeg Challengë bewältegen, All déi Challengen hunn iergendwéi och bëssen eppes mat der Stad ze dinn a mat der Decouverte vun der Stad. Mir als Luxembourg City Tourist Office fannen dat eng ganz flott Initiativ a well dee Stad-Rallye sech iwwert déi lescht Joren esou flott entwéckelt huet an och esou vill Leit ugezunn huet, mir haten d'lescht Joer 320 Leit déi matgemaach hunn, Dat sinn net nëmmen Leit, déi zu Lëtzebuerg wunnen, mee och deelweis Touristen. An aus deem Grond ënnerstëtze mer de Rallye an huelen en och all Joer an eis offiziell Summercampagne Summer in the City mat eran, mat där mer jo eigentlech d'Stad beliewen. An d'Stad Lëtzebuerg lieft och e bëssen Duerch déi flott Initiativen, déi vu privat Partner lancéiert ginn, wéi dëse Rallye, deen den Geoff Thompson initiéiert huet, a mir giffen un dëser Stell gären dem Geoff Thompson fir seng flott Initiativ Merci soen, him vill Succès wënschen a mir hoffen, dat ganz vill Leit dëst Joer d'Stad nei entdecken, dank dësem flotte Rallye.